Kan va khonun nem. Mipi ho, bonchauvin ding khom tau hite. Hung leng kit in ka ngai uve. In suhal kit in mipi lhasam te. jousen. Online a hihen lang, chule amun a kikhom mipi ho jouse, bonchauvin nikho pha, nikho pha le phat pha phat hei piu Hatchungnung Pathen ithangvah uve. Gari number MN03P 1691, kal khat hi lampi a kikham le kilom in, adang ho hi kikham thei tapon, china boi tai tiuvin. Lungset tah in koi tabang MN03P 1691 hi kei kal ahi ti mai le, lungset tah a side ni gabolpi diuvin temna kanei uve. Ikimanchahna diu chomchan phongdoh masa nge. Nikho 727 hinna. Taona eilamkaipi diu Pastor Thangmang hiding ahin, Pathen vahchoi la sa ding Nu Nenei le Evangelist Hoinu hung hiding ahin, anina hin Nungah Thempi Hoi, athumna hin Ni Nichin GMFDI. Gontohsahna na um diu ahi. Alina hin Nu Vava, hichengse chu aban bana Pathen vahchoi la sa dinga gontohsahna um diuvin hetsahna kanei in ahi. Bible chang, Proverb bung 8 sunga Bible chang phasah khat hin sim kate. Vo mihemte, nangho hi kakou nahiuvin, mihem chapate chu kakou nahiuve. Ngaiyuvin, keiman thil khoh tah tah kahil ding nahiuve. Kakama kasei jouse hi adih jeng ahin, akikal a kisei le akona kisei aumpoi. Pakai gin kiti hi thilse thetbol ding ahin, hijeh chun kiletsahna, nopchonna, thilse lam jenga kiheina, akaleh leh a thusei kiti hi kahot ahi. Keima eingailute chu kangailun, lunggil tana eiholan eimudoh teiye. Haona jouse le jabolnan eijui jingin, haona le phattheinan eilhakang poi. Athutheng simdoh nau Pathen phatthei eiboh piu hen. Pathen henga taokhomna ina nei diu ahin, jing nikho tengle eiho lah a kona Pakai o ijahkhompi ho, kho khat in ngaichat jal a, Pathen thua tilkhouna nei dinga adeisah Upa Mangneo, chule Evangelist Upa Mangneo, Pastor Jangsei, Evangelist Mangboi, amaho cheng hi jinga kalsong ding ahiuvin, bonchauvin taona ana geldoh u hitin, akalsonna mun uva Pathen in lolhing tah a in lam ahin lhut kitna ding uvin, taona a lamkah tuikah gol le dai kai jin aboi nom in, hijeh chun taona ana geldoh ute ti chu khatna kahin sei hintin. Chule lhachate ho, Pathen in tunia inam pumpi uva Pakai o ijah theina diuva ahin manchah le ahin lhan Evangelist nu ahin, Evangelist pu ahin, Golhang Nek Robert ahi. Amaho cheng jong hi lungthu banga, lungkhat le thakhatna kingailu tah a, akikah uva, huisi khat jong ahilou, tuivat khat jong valha lou liuva kingailu tah a, Pakai a dinga pan alah theina diuva, lungkhat a dinkhom theina dinguvin taona neipiu hitin. Asuboi dinga kigo Satan natoh ho jouse jong Jesu mina suhmanga umna dingin jong taona agi avel na geldoh kit u hite. Hichenga ding chun ibonchauvin eiho kilhan thengpum taona nanei utin, taochaina kihin hin bol tang kate. Bonchan pehi ding taote. Hallelujah. Pakai, ni 700 le ni 27 chan kitup tah keicha tuni chan a lhagao mei tih kong thei a nachate hijat neipui khom jing jal un namin theng kathangvah in ahi. Ka program ho apna pat ajo geiya, kataona kathumna ho nangman neingaipeh uva, neilhah khompi ding jin namin theng kathangvah uvin. Loupi pachatna chatna jouse nanga tonsot a eihuhhing ka Pakai Nazareth Jesu min in kahung tauve. Amen. Ajo a kahin phon lhachate ho thum hi, eiho jouse thalhenga Pathen lenggam kehlitna dinga kalsong ding ahi jeh uvin, koi tabang thilpha bol nom ho chu khah thei lou ahin na. Kei jong amaho china hin Pakai lenggam a dingin kapon nom e tia thilpha bol nom ama hile, khut ban lhang nom ama hile, kikhah lou ahi. Hiche chun evangelist tun toh nakimuto uva, kei jong hijat napang e ti, mahajon sum le pai nei mi lunglen inei uva hile, ti bou ve o. Koima tan ti ahipoi, hia chu Pathen na toh nom le kati thu ahi, chu kahin phondoh hintin. Tun program ban nachal tau hitin. Pathen vahchoi lasa dingin, Nu Nenei le Evangelist Hoinu hung masapen intin, aban teng le nungah Thempi Hoi, athumna a Nichin GMFDI, alina a Nu Vava, hicheng hin Pathen vahchoi la ahin sah uva ahile, program ban nachal diu ahitai. Hello, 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 hello. Tunia hi nuten keini la sah khom den dei lhen jeh a chu kan sah u hin, ein deisah u nute chunga kipa thu kan sei uve. Leng Jesu nei kei dingin alhingset e, ti la chun sang hung sa khom u te. Hello, hello, hello. Pathen thangvahna dingin kataona sang jing Pakai Pathen in sang. Itobang phat in pi lamkai ho chunga kipa thu kasei in Pathen kathangvah in ahi. Pathen ivahchoina diuvin thenna hinkho mang tau hite ti chu. Ka phone aset jeh in track jong kanei pon. Mong a keiho hi a music jong alang kihil masa louva, athemsa tabanga kan bol jiu ahi ve. Singing bol. Lungin ka asanga. Ni ti tu. Sana ta, niam hi bin bol ta. Vahchoi la i kholjin nau, hi leiset hi sot taponte, phat anai tai ti chu kan sa. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahdoh pi ho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Program taona item masanga bol dinga kilom ho, Pathen vahchoi la sah in lang ipi jongle ichel ta lhon in. Tun, taona item eilahpi diu Pastor Thangmang phat nape taute. Amasapen in tahsan chate ho jouse, hilai muna um hihen lang, vannoi muntina online a tuna kaikhomna ja ho jouse, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa minin salam kahin peuvin ahi. Pathen thu, Pathen vahchoi khom le Pathen thu ngaikhom hi eiho ma chang hipouvin, muntina, vannoi muntina tahsan chate ho jouse pangkhom ihiuve ti ihet jing u hin lam kahon asei jingin. Ahin tuna hi va um hon igeldoh diuva kadei chu, online a pang ho sang akikhen nau ipi um ding ham ti igel diuvin kadei in. Khatvei chun chate ho khat lamkai vel uva um khat ahin, ama hi jinei ahin, ajipa sepai pang ahin. Amin kisei le ahe tam diu jeh chun seidang katin. Ama hi la lunglut tah mi ahin. Kum ja man khat jouva hi ajipa posting a kache, ama jong ka um ahi. Tua um ahin. Ama jong, hepa, hilai program hi kakipah lheh jin, online seh le kaha ngai poi ti chu. Kanom le asei lai taona kapan pan jin, kajipa di kicha e ti chu. Di kicha, nangnu hi in langa kahung koi doh kada ding, Chingkholam tena nachen ding ti ti chu. Kei jong chu, hilunga katao ve ti chu. Ajo jona chu katao tauva le chun, ipa, ama boina ho, thil neo ho chu katao phat le hin, kataona guilhung ji ti chu. Aguilhung phat na chu, nangnu pi kakicha cheh cheh ti ti chu. Tuhin, ana them cheh cheh tai ti chu. Pathen kathangvahna tah khat chu. Hiva, amun a um tabang kahi ti chu kajao hi. Amun a um tabang kahin, kei hi kanao nei a kon ham chu kahet hin. Kakong hi na ding va ding thei lou kahi ti chu. Nikum December tama thupu doma nalah uva damna ngaicha um e. Nan che kitham uvin ti chu katham le, hoilang gei ahi ta kahet tapoi ti chu. Na. Hia chu, thudang hihen lang le, thildang hihen lang le, government facility, thildang nang kihom hen lang le, amun a ho hi hamphat diu, aban ho hampha mo jap diu, agam le pen ho hampha mo pen diu chu na. Pathen chu kidang tah khat chu, kholai peh a um ho jong eiho chan taba chang tam ahi chu. Eiva kakichat pi chu ipi ham tai le, hilai muna bahar tamtah senga, atahsa eiva um vang alungthim va umlou ho. Na, hiva umlou. Deilung a na kaimang lele, atahsa chu la hilai muna um tho. Hichu vang, ichan lel diu pau hi. Tahsa lhagao a vang chan lou diu pau hi agel kho ngai e. Kimkhat chu hilai hung lai, imu, ikimu nomsa chu um in. Mihem jat jat imu hi na, imu soh chu, imu soh cheh ding hijongle. Athusim kasei, o. Kagel khoh pi chu, a imu soh ho hipoi katin talou pi chu. Hiva i um vang uva chu, lhagao va hinna phatah kei cha kiguijop pi lou va hile, America um, Guwahati langa um ho sang ichan u lhom jon lai, ima chang lou va mai thei uva hi. Ti, hijeh chun hiva, eihung kou u, Pathen u hi, thil dang toh kilou poi. Anai nai a ho hampha ding, agamla hampha lou ding tina ahipoi. Lunggil tah a, ngai a, taova kihoupi vah chu ho chu, achan kibang thotho bou ve. Ti kasei doh nom e. Hichun, tuni hin, Pathen thu a, Pathen vahchoi la isah u thanom um cheh cheh jengin. Kipa umin, ihin dan u kikhelin, Pathen thangvah umin, ahin tuni igel khom diuva, kahin gon hi Pathen pha isahpi uva ahile, nangma muna nangma, keima muna keima. Ti pa hi igel khom diuvin kadeijin, hiche la, hiche isei masang uvin, chanu Chongneo in, Pathen vahchoi la khat isahpi intin, tiu chule aban cheu te. Pathen vahchoina dingin Pakai ogin khongai uvin ti la hin sang. Pakai ogin khongai uvin, leiset a mite. Ahungna ding Hiche la bolpa hin Pakai Pathen chu, Pakai Christa chu hung tei ding ahi. Ama hung teng le tahsan chate Pa koma che a tahsan lou ho damun a che ding ahi, ti chu alungmin a mu ahi. Hia chu tunia eiho jouse ilungmin a gel diuva kadei chu, nangma muna nangma, keima muna keima, ti ahi. Hia chu nangma muna keima muna, i umna mun chah hi, i vision ding chu ipi ham ti ahile, tahsan chate koma Pathen ahung teng le, dalhah mi tamtah um ding ahi. Hia chu i dam sunga dinga hi Pathen lungdeina ipi itohdoh diu ham, ti ahin. Hichun nangma muna nangma, keima muna keima, akiti teng le kalungthim a hung kilang ji hi, hiche la hi, asem hi kahe kiholdoh jou pon. Pakai nei sol uvin vahhom dingin, tia la sempa hin abol ahin. Pakai in vahhom dinga vannoi eisol uva ahin. Hiche hi houbung la kei neipa ahin, 182 ahin. Jesun eisol uvin vahhom dingin ti hi thil dang ahipon. Jesu Christa thina kona thodoh jouva, seijui ho vannoi a asolna kona lahdoh ahin. Hia chu hiche vahhom kipana toh pahhom dinga hi eisol u ahi. Hia chu nangma muna nangma, keima muna keima, ti ahi. Pakai in atoh ding kin kitoh a, atoh cha ahitan. Abana hin nang le kei mopohna ahi. Nang hoiya napan dem, kei hoiya kapan dem, ti hi question ahi. Hiche tunia igel diuva kadei chu, kei di hiche tu kisei teng kalungthim a hi, thinglhang chan la gamleng mi kahi, gamleng toh kasuhto nom jeh in. Gamleng changvai teng le hin, thal choi sese chu joiya chang kipang ji ahi. Chang kipang chu ipi ham tile, ahung ding chu ipi ham kihe lou. Sakhi hung hi ding ham, vampi hung hi ding ham, ahilou le lho hung hi ding ham, ti chu kihe lou ahi. Ahivang chu kigong ahi. Kigong a, phatecha cha kipang ahi. Kipang a cha hung kipan teng le chun, thal ahung ginna, joiya sa chi chi chu thal hung ging ji ahi. Thal ginna lou, eima panna, ei changa chu sa ahung lou va le, kingaise ahi. Vangse kisa ahi. Hia chu, ajo, achang panna joiya sa hung a sa kap pa chu, sa hung khop teng le ma chu alu chang ahi. Hiche banga hi tuna hi Pakai Pathen in eiho jouse chang pangai dalhah uva ahi. Chang pangai dalhah uva ahin, nang panna joiya chu ipi hung am? Ipi hung am? Vaichatna hung am? Lhemna chom chom hung am? Seisetna hung am? Bolsetna hung am? Pakai in hiche kap jo, thana thei chu thana pe ahi. Pathen a thuna pe ahi. Hia chu hiche thu hi tuja tunin giltah a igel khom diu kadei. Hijeh chun athupi hi ibonchauva eima cheh dinga hi ikihop khen dingu, kei ipi kahi a, kei hinna, ka inchen, ka hindan a hi Pathen in itobang chang pang dinga eigon ham. Tujan katu hi itobang bang sa hung a kakap kha hinam, ahilou le kajam am, kakimaitopi kajo hinam, ti hi eima cheh kigel uvintin. Ajopa le hung kisei seh nang le, kahung kinoh cheh cheh, kahung kinoh cheh cheh maithei, ajon lan ja kitoh maithei uvintin. Hia chu hiche giltah a gel uva kadei ahi. Hichun tuni hin, hiche masang hin ibonin taona khat vei mang khom utin. Itaona man dinga chu amasapen a hi, Pakai neikoina mun a hi phatecha kapan hinam. Eima cheh kive uvintin na. Ihindan a chomte, mopohna chomte. Hiche pa hi lekha theilou hin, ama mitcho hin, elba hita, free a ikoi kha cham lou pi chu. Imun na mun cha chu. La bolpa, nangma mun a nangma, keima mun a keima ti banga chu. Pakai, ka umna mun a hi kapan to hinam. Kapan dan hi dih hinam. Ahilou le, kei panna ipi neihin solpeh ding ham. Ti hi, ibonchan kilhan uvintin na. Taona mang uvintin, hichun, ibonchan, atao thei tao uvintin. Athupi hi kei sei cheh ding kagel pon, eima cheh joh a hi Pathen ihoupi uva, ihet thei diuvin, Pathen koma Pakai, neipansahna mun a hi phatecha kapan hinam, nadei in banga kapan hinam. Ti hin ibonchan, chiding seh cheh tao ti diu te. Tao tin, achaina kin mang nang ka. Pakai, ngailu uva ka Pa deitah Pathen, nangin neihung vil uvin, ka nam chanpi ho, ka u ka nao ho, hiva um jou lou ho, na thu ngai kha lou ho, amaho thil chu mai tan, tunia hiva tahsan chate ho hi, nangin hiva na vahchoi la cha mo hin khonop mang ding a nei kou ahi pon. Neihung vil jin nauva hi, nei dalhah nauva hi, Pakai, mopohna khat cheh neipeh uva nei dalhah uva hi. Lungset tah in tuni hiche thupeh a hin, kin sei chin jou ponge, nangma jong in, ahung kikhom a jouse lungthim in thu seiya, ka bonchauva nei houlimpi jo dinga, na khut thenga lhan na huhhingpu Jesu mina kahung tao uva ahi. Tupat i nam dinmun u hi, koima alungmong kium pon, idih ma kihai ahi. Gal akisat tapon, ahivang kilungmong poi. Hoilai lhut diu ham? Tu hi kivei chalchul tabang, kivei cheichui tabang khat aumin. Hoilai a ipi thu soh ding ham ti hi. Aning aning a, lamkai lubu ho jouse, lunggel thei intellectual nei ho, in ho jouse koima imu lou ahi. Center langa che ho, palai ho che uva, aning aning a, haosa upa, alen aneo, koima kilungmong lou ahi. Gal chu umlou. Ahivanga chu koima gal chu kichai lou. Chu lungmonna neilouva i um u ahi. Alaitah hi, nangma muna nangma, keima muna keima toh i pannauva hi, tuna hi ipi ham i bol u hi, ipi bol diu ham, ti ahin. Hijeh chun vannoi thusim ho hi i vet le, tun amasapen in, tunia nangma muna nangma, keima muna keima tina hin, Bible sim nom tamtah um jongle, Esther hi sim diu tin. Esther lengnu, Esther bung 4 chang 12 a hin, Mordecai in Esther thu athot, thu thot. Mordecai in Esther thu thot amu phat in, gihsalna thu alethot in, leng inpi a naum vangin, Juda dang sangin hoidoh nang tin kinep dan, hitobang phatna hi naum tin le, vana konin Judate khopi ding hunga huhhinga um tei diu ahi, um tei diu, nang vang nathi teitei ding, nathi tei ding, napa khanggui bei ding ahitai. Koin ijat het nam? Ijam tile, hitobang phat hung lhun ding jeh a, lengnu a napan khat jong hithei ahi. Pathen in phatthei boh hen. Esther lengnu le asopipa Mordecai kihouna hi thugil tah, thukhoh tah. Esther lengnu thusim hi phatecha chan sim leu chun tupat tah Kukite thusim toh kibang chet ahi ti thei. Kitoh chet ahi. Athusim hi, lengpa hi lekha Bible lui a chun Ahasuerus ati a, apa hin Xerxes kiti. Vannoi thusim kijihna kon Xerxes a kijih a kijih a kimang ahi. Chule ama hi BC 400 khang lai hin Persia lenggam kumpi ahi. Emperor tulai continent lentah khat a vaihom, Susa leng a umtu capital toupa Xerxes lengpa le Esther thusim a kona Israel, Judah te thusim ahi. Canaan gam, Israel te Canaan gam lut jou uva nomsa behseh uva Pathen adalhah u le, Pathen adalhah nungsun phat na chu jet le vei a gal hon kichepna nei uva aban kai thang u ta chu. Hijeh chun Susa khopi seh seh jong hi, Israel te hi va chu galjam a um hi va chu. Chulai tah hi Pathen thilbol hi ding jeh uva hi, hitobang kumpipa lengpa ji dinga chu Esther lengnu gapang kha hi chu. Ahile thil jouse hi ve leu chun, ipi ham, nangma muna nangma, mihem in abol dingin, mipha jong apha kibol ding, ase jong ase kibol ding, hiche jouse kikhop khom tile achaina chu Pathen in asem ji ji chu. Thilpha ibol, thilse ibol ding chu achaina Pathen in asem ji ji chu. Proverb bung 16 chang 1 na, mihem in ijat kisei jongle achaina, mihem in ijat kigo jongle achaina Pakai in asei thotho ding ti chu. Hiche tobanga hi tua inam dinmun jong hi, ibol itoh dungjui a Pathen in jo phat achaina asem ji chu. Hia hi Esther lengnu thusim ivetna hile, hia chu, Haman kumpipa Xerxes lengpa noiya anu in avan kikoi le, ama chu loupi val ta. Hia Xerxes lengpa, Esther jinu leng, jipa hin, Esther jipa, Xerxes lengpa hin, kumpipa hin, Haman chu thupi tan kouva, Haman hi mi jouse abohkhup ding ahi, tia order alha chu. Alha le, leng inpi a gate ngah a pa Mordecai chu nom mong mong lou. Ipi ham tile, ama nagin chu Pathen, aman mihem chu gin mong mong lou chu. Hia chu David in Goliath gin lou banga chu, hiche Mordecai Abraham chilhah a kona Yahweh Pathen houpa chun Yahweh power a hatna loupina amu chet chet phat na chu, Haman hihen lang, Xerxes lengpa akichat lou chu. Hia chu ama chu bohkhup mong mong lou, ama gate kipel a panga, ahung phat a tan lim ding, sir, sir ti ding chu, ama lim mong mong lou. Israel te chun Pathen masanga tilou, mihem masanga, doilimse masanga, koima bohkhup lou ding ti chu kigah hi va chu. Hia chu ka Pathen tilou, mihem anga bohkhup ponge ti chu. Hiche Mordecai chu kitimcha kha pang ahi chu. Hia chu, hiche Haman chu asuhchet to chu ama chu ahutot gun kei chu. Apoh le tan hi chu. Hia chu ama hin kiloupi sah tah tah vang hi, Susa khopi sunga hi kei alenpen kahi tai, Xerxes lengpa vang ati chu. Thusim ihetsa u chu me. Chulai tah hi Mordecai in abohkhup lou jeh a chu, wish abol lou jeh a chu, ahilou a khulum lou jeh a chu, alungthim na cheh, na cheh, na cheh hi chu. Ahivanga Pathen a program abol nom um chu. Hia chu na cheh cha chu le ipi kiti tam. Mordecai sese tha jong alung na chim talou chu. Mordecai kihui lou, achilhah pumpi hi tha gam ding chu, tha nei ta chu. Hia chu lengpa koma, vo lengpa, hiche gam sunga hin, galjam mi phabep khat aumin, hiche nam ho hin, nang thupeh, nang suikaina noiya, mohar noiya, kei jabol ding anom pouve, hia chu amoi suhmang ding ati. Hinge ti chu. Hinge ta ama dang mohor la peh a, asil anam khat dan a, hiche ade, adar lha phat le hin, Susa khopi sunga Juda jouse tha gam ding. Ti chu order lha ta chu. Hiche jeh phat na chu Israel te kap lhul ta, lengpa le thei vah lou. Ajinu hi koi hung thei kit lou chu, alengpa hin. Chulai tah hi, khatpa hi, luna behseh khopi sunga khaodi pon kisil a, bora kisil a, vah hita chu. Vah a, gate a tou phat hung le chu, khaodi pon chu kisil a, bora kisil a, um hita chu. Ahile, ama, asopipa, apanga apa ti ham, ahile agangpa ti ham, gate na, sidi dia vut bou, vut va kikhukham a um pa chu, leng inpi sunga Esther chu athoh jou lou chu. Na, athoh koi ham, khat cha athoh jou lou ding chu. Athoh jou a mi asol a ahipoi, van achoi pi van, avan kikhel hen, avan khel kanom poi. Hia chu lekha, hia chu thu athat va, van kivan hen lang, phatea kisutheng hen hihen. Kathoh jou poi ti chu. Lekha athotna, kunja he nam. Tua hi, Susa khopia, Juda jouse thigam dinga order kiso ahitai. Juda ten kitha gam ni le, leng inpi sunga nam vanga chu nang sohchat kati ham. Na sohchat lou ding ahi. Amavang, Pathen hina atahsan chu. Pathen in Juda te ahuhdoh ni le, nang na jao lou ding ahi ti chu. Na, hia chu, Haman in tha chimit ding order, permission akimu vanga chu, Mordecai vang Pathen hina atahsan chu. Juda te huh dinga van Pathen hung kumlha ding tiu chule, nang van nakihuhdoh lou ding ahi ti chu. Nabol thei chun hin bol in. Atia chu, chipat a Esther ipi sei ham. Ahinkho sacrifice abol chu na. Ama mun a ipi bol ding ham, Mordecai ipi bol ding ham, chu chipat a chu question chu. Juda te kihuhdoh dinga chu, amasapen a question masa chu, Mordecai in ipi bol ding ham, Esther leng in ipi bol ding ham. Hia chu, i lekha thot ding chu ipi ham tile, ni thum, eini ngol uvin. Ti jong hi langa, kalachau te ho nu kiso ta, ni thum en kangol diu ahi. Ni thum en kingol jou tiu chu lengpa koma kache ding ahi. Lengpa koma hi koima kimo che thei lou ahi. Lengpa nakou louva che kiti chu atha thina thei ahi. Hia chu kaga din ding ahin. Lengpa nateng got in jama ikou va la kahin ding. Athu kasei ding. Nang kakou lou ve hima nang le ti tha le tha ta kho poi ta. Kikap doh jeng chu la. Pathen thangvah na man. Chi dinga Susa khopia ama le leng in pa nom tam vanga chu Susa khopia amite huhdoh ding chu agel kho a kei kati le tang kate. Amasapen a ni thum en kona natao diu. Kei jong kahung tao diu. Hitiang chule kache diu ahi ti chu. Ni thum en kona tao jou vai kache chu. Hia chu ni thum en kona tao sunga chu Pathen in Xerxes lengpa chu alungthim dia ana lha ta chu. Hia chu Esther lengnu chu amu ma chu kou loi ta chu. Hung loi in akhut mo. Ti ko la ko hung loi in ta ti ahile. Ipi ham nadeichat. Seinon. Alungthim chu mei bou kiliu ta chu na Pathen bol ta chu. Lenggam keh khat jong la kapeh ding nathum ding chu ti chu. Vo lengpa seinom seilou pi chu. Vo lengpa thil dang ngaipoi. Lungset tah in pha nasah ahile. Nang toh, nanoidoupa Haman toh, en nekhom ute. En kong sem kati, niu nehpi lhon inte le. Ache, hinge ta, Haman seipi, Haman chu kipah jal, tuna kei lengnu toh, lengpa en kaneh khom te kipah kei chu. Ahile, hiti jana hi, ipi ti kitam tile Pathen in atoh ta chu. Taona thahat chu ni thum en ngol a kitaona. Pathen henga kitaona pa chu natoh ta chu. Lengpa imu thei a la lha ta chu Pathen in. Imu thei ta, ahipoi, ajeh la helou chu. Ahipoi, ka imu thei te. Lhacha ho koma chu. Lekhabu lui pi ma sim nin simpi uvin tia. Record lui ho chan la sim a sim u le. Mi khat pa hin. Lengpa, nangma sesa dinga umnu kisu mi nin, nang tha ding nago in, hiche pat tan Mordecai aseidoh jeh in nang hing kha ni chu. Ana kisimdoh ta chu. Ahile via via record ipi ham, hiche kibolpi a chu. Mordecai chu tabang kipa man kipi ham tile, lengpa imacha kibolpi poi. Ahile hiche pat a hi, lengpi sunga koima ta ho lou va ahile, hiche pat a hi, Haman hi, hung ahi chu. Haman chu ipi ham ti ahile, lengpa koma chu permission kila a, cross jong hi akisem ta chu, tong som le to, meter 22 sanga hi akisem a, lengpa koma permission kila dinga hung ahi chu. Ahi, akou le khat pa kipa jal hung ta chu. Lengpan alunglhaina mi ilou nati ham. Ati le, ama gel a chu, ama chi da ti kituh chet. Hiche pat tah a lengpa lunglhaina pi chu ama tilou adang umlou chu. Vo lengpa, nangman nalunglhaina mi chu mi hatpi in nagel pa chun, nasakol hi kijem pa than hen lang, ajo chu tousah hen lang, lengpa lunglhaina mi chu hitia bol ding chu kholai chunga kai hen, ti chu. Ahile, hiche pat tah a chu, nasei ati e, tu chen lang Mordecai khu kabol tan, ati chu. Ahah ding dan dan chu. Na, Mordecai chu Pathen lengpa lunglhaina phat a nacham va tousah a. Ahi chu asam hi chu. Ajachat ding dan dan chu, hiva chu kichai lou lai chu. Ahile, lengpa koma hiche kin a, lengpa, tuni le Haman toh nanuidoh pa toh an ne kit unte tia hi lengnu hin akou kit phat nai. Haman jong kipah tah hung kit ta chu. Hiva hi, vo lengnu, ipi ham nadei, nadei chu lenggam keh khat pe lou, kape ding nahi, seilou in. Vo lengpa, ipi kangaichat um ding ham? Tulai tah a hi, Susa khopi a ka Juda chenpi jouse thagam dinga order lha ahitai. Hiche mi gilou pa in abol ahitai, akou ta chu. Akou ahile, lunghang be um thei ta chu lengpa hi, um thei ta, campus a chu agavadoh le le le. Hiche kah hi, Haman hi tadi sat han ta hi, lengnu Esther hi, lengnu alup ta hi, agajui lut na, vo lengnu neihuh hing teitei in tia, agakhulum hi chu, thil phatah abol hi chu. Ahivanga lengpa sungna le, lengnu lupna Haman agamudoh phat na chu, nang hi mi jong nahi, kajinu najonpi got ta, alah ta chu. Hiche pet tah chu, alunghan phat a chu mihon ipi sei kit tauvam tia ahile, vo lengpa, hiche pa hin, Susa khopi a Juda te thagam ding keu ahipon. Hiche nangin nasah tah pa, Mordecai tha dinga hi, thingpel tong 22, meter 22 sanga, asah asem a kikoi ahitai. Gangtah a la uva ma khat beh le kisai dap ve. Nangma muna nangma, keima nang muna keima akiti ahin, ipatna dungjui chu Pathen achai asem ahi. Tu jong hi ve leu chun, Manipur dinmun hi, hahsa tah pa, tunia Pathen a masanga nasei ta chu. Tunia nasumang ding pa kin kasumang ding tin tisa chu. Tun program ve leu chun kihal chom, kihal chom ta chu. Achaina tuna court thusei hi ipi sei jam? Numei chapang he hi jong le ven, ahe dong he tau te na. Hiche ve leu ven, Susa khopi a Israel te dinmun le, tu pat Kuki te dinmun thakhat chan ahi. Suhnoh to lo kitoh suhmang ding order kilhasa ta. Suhmang ding kikoisa hita. Ahivang tun ve leu chun, isuhmang dinga kibol ho kingaito ahi ve leu chun, Pathen akhut na koi chu. Akhut na koi bu chu. Akhut na koi a phasah tokah hi koima suhmang thei lou ding. Ama hing thei deh lou ding. Aman phasah phat le bou chun, hi thotho ding bou chu. Hiche tobang dinmun a um e, tuna u le nao te ho. Tuna nangma muna nangma, keima muna keima ahin. Nang ipi a napan nam? Pathen mite suhmang dan kigot nam, Pathen mite huhdoh dan kigot nam? Hiche vet na hile, nangma muna nangma, keima muna keima kiti thusim tamtah jong aumin. Hichun, Genesis sunga ivet kit na hile, Genesis a hi vet kit na hile, Sodom le Gomorrah imu diu ve. Abana, Corinth bung 16, chang 21 langa hi vet kit na hile, Paul in lekha ajihna khun, First Corinth hi, Corinth khopi hi jontahloina mun, thuhil lemtamna mun ahi jeh a, Paul ama tah agivil a, athu chu asut asutna lhap alhap a, houbung ho chu atilkhou khou ahi. Atilkhou khou a achaina a, hitobang lah a hi chontheng ana chon diu ve, hitobang thil hinkho nanei lou diu tai, houbung te chon phatecha hil a, achaina bung 21 na khu, chang 21 na khu, hiche lhahna thu hi keima mi Paul tah in kakhut a kajih ahi. Pathen ngailut lou chu gaosap chang hen, Maranatha ti chu, ngah chu. Maranatha ti chu. Hiche Maranatha ti chu, Pastor ho evangelist seipeh tauve. Pakai hung loi, tina chu. Pakai hung loi ta, Pathen chu amo kou hita chu. Pakai hung loi ti ipi ham tile, hiche Corinth khopi a chu le kit chu bang Pung cheh cheh jeng chu. Ajeh bana Jesu Christa kipana toh pa Paul hon hahsa tah a ahilou jo chu achedoh kal le Paul thusei chu jou thu asei bouve. Pakai Jesu Christa hung kit taponte. Tua chu hi mi vangse tai ta. Thu chu kilep kilou ahilpi jeng chu. Hichu chu tua ilah uva me hi me. Hichu tua nunao chapa mi tamtah apotdoh teng le, hilai khu thilha kibolna mun ahi, tao kimatna mun ahi, ahilou thilha lhagao bona tohna mun, itahsan dih ding jiu chu na. Hiche tabang a ithuhil dem pa chun, akaise ti pa chu, lungna behseh a, phatecha chan chonthengna hinkho mang uvin lang, Pathen dei hinkho mang uvin. Hijeh chun hiche lekha jih hi keima Paul kakhut tah kajih ahi. Pakai ngailu chu gaosap chang hen, Maranatha, Pakai hung tan ati chu. Hiche vannoi le vannoi leiset hi, tuhin mi tamtah in, tu changa Pathen thuphon tamtah in idem uve. Ipi dinga idem u ham, Bible a Pathen program a ipum changa jao lou ahi. Jao lou ahi. Tuna ka kum kum le hi vai jong hin keiman kahetna lekhabu isim jiuvin. Hei, hichu lou bu jong put tauvin. Bible chu amang tauve, tia ihil kit u, ti sei kit u chu. Ipi jeh ham tia ahile, tunia, hiche GMFDI video muna Pakai ihuhvil nau pa hi Maranatha ahi chu. Ipi a Maranatha ham tia ahile, mi chonse, mi chonpha ikou lhah u hi chu tua hi. Mi chonpha le mi chonse kigom a Pakai ikou lhah u hi. Tun Sodom le Gomorrah chu veleu chun, mi hon akou lhah u chu. Na, Pakai vana kona Sodom le Gomorrah hi alen behseh tah, kasuchim taute, kasuchim taute ti lou pi chu. Amavang mihem chonse athahoi behseh phat na chu, kila um behseh a, Pakai vantil hung kumlha a suche ding kon ahi chu. Hiche ipi ham tia ahile, amahon akikou hi chu. Sodom le Gomorrah kat le mei a kou lha chu, koi ahipoi, Lot jong ahipoi, Abraham jong ahipoi, mi chonse akou lha uve. Tunia jong hi, Kukite lah a, apha lou changa, rapture la hilou, kum sang lenggam la hilou, ipi dinga Pakai hung ham, inam sunga mi chonse ho, ichenkhompiu, Manipur a ichenkhompi ho. Chule tahsan chate, hiche thum chu kithoi kou lou chu. Na, Vo Pakai ka nampi ti di tam tia, ikah lai tauva chu. Alangkhat na, ichenkhompi thate mi dei got nu. Hiche jouse, chule inam sung uva, mi chonse ho. Tuchan gei 100% Christian kiti, Christian lam thei louva, eima no mai ko mang teo, hiche ikou lou, hiche tua hi. Apha louva ikou lou chu me. Hi ahi, aning ahi pon tho tai pon u chu. Hilanga eiho jo taona ha, panai manu. Hoilam kona kavana le hoilai, Lanvan leinoi e ti kamu chu. Lim khan kisu a, leinoi a chu, kham le thei bol dim set kit u chu. Pon tho ta. Na, Lanvan leinoi, jun le e la, ni en la chu. Kham le thei bol a, pon tho ka khu jong va lou lai, lai jong um lou, muthim noi a chu. Kham le thei bol u chu. Chu ta bol thei chu le bol u chu. Hia chu kan sei chop de, chop de de he. Pakai Jesu Bethany a um a chu, Simon mipha pa in a um a chu Mary hung a, akeng a thao hung sun la a. Seijo ipi dia hiche bol ham, thao man tampi ipi dia ngai ti mo sun la ham. Pakai chu limsah ahi ve, aman abol thei chu abol ahi. Hia chu Jesu Christa hinkho hi vekit leu chun, Juda ho lamkai ho, Juda thempu hon, Bible a manchah uva abol thei chu abol uva, Jesu Christa tha ding a lhuhsah uva. Juda sin bol thei chu abol a, Pakai Jesu ajoh doh a. Hiva numei in abol thei chu na, kum tamtah lutna ahin kikhol khol thao man tamtah chu, Pakai Jesu chunga sun lha chu. Hiche abol thei chu abol jouse chu kigom a, Jesu Christa Calvary Cross a thi a, thina kona thoudoh a ilhatdoh uve chu. Ahile hiche chuna chu, phat masang kasei ta chu, Jerusalem a lutna chu Juda hon abol thei chu na adem jeh uva, Pathen in ahinau rui jeh a chu Jerusalem a kacham kichai ta chu. Hichu mihem in abol thei chu ibol dungjui jeh a hi Pathen in achaina sem ji ji chu. Hichu ivet na le tunin sopite ho, beu vite inam sung uva hi, tua hi ivet na le Kukite idinmun u hi, Ibonchauva nam ngailu, ibonchauva Pathen ngailu, khat chang dihlou. Tua hi, inam dinmun a veleu chu muthim noiya kium a, koi hi kei jam, koi hi kei cha ham, kihet talou chu. Ithusei jouse khat chang dihlou, ibol jouse khat chang dihlou, khang la kikhang dihlou. Ipi kaseina ham? Achingpi na hiche di poi te judge bol ding thu kasei poi. Ithusei u hi khat cha adih chang am talou chu. Hichun, inam gollha hon, line khat na nampi ding gelkhoh atau. Civil society hon abol u, volunteer hon abol u. Khat chang kitahsan to lou, khat chang adih khat chang boldoh lou. Example kasei ute. Inam lamkai SoO group hon, center a khu ipi boipi ham tile, SoO extension bol ding. Hichunga chu, inampi jong bit tete ding, hiva chu SA movement pai phat kei cha talk a chepi ding. Peace process a chepi ding. Ati le hilanga public hin, hichu dei hiponte, SoO extension bou, naboipi uve, public movement hi ding ahi, dih kit talou ta chu. Ahile ITLF nei hon, ahilouva le, Kuki Zo Council nei hon, nampi toh kilungto dinga, nampi huhdoh dinga hi central a kihou uva ahile, ipi dia mipi adoh lou ham. Amar sa chama thu sei ve, ahile public consultation agon kit uva le, ipi dia mipi thunun kigon ham. Khat cha dih kibol lou chu. Hiche pi ha dih tama kiti khat cha um talou. Ahile ja nunga chu vet kit na ahile, hiche CoTU kiti jong chu, Kangpokpi langa chu hattah in kinepiu chu. Kimkhat chun CoTU kiti hi, Kuki pamlou ho ahi bou ve, kiti kit chu. Na, Kuki pamlou ho ahi. Ati kit tau chu. Ahile, ache di khat ipi ham tia thil kidang tah khat chu. Tua hi, inam sung ma, Pute Thadou ho, keiho Kuki kahipoi, ti ahin sei tau chu na. Akidan dan na chu, keiho Kuki toh kakimanna aumpoi, ti chu, adil poi taute. Koi tau ta hile, Thadou a lamkai chu Haokip pa kiti chu. Hilai chu kasei chu be. Piang phat masa kasei tan, Kuki te ihemo um ahi ti chu. Ihemo kati chu, ihemo um ahi chu me. Ahile, Thadou chu Kuki kahipoi tile, indoh uvin tin, Pu Elmun thilha hi chu hiti lou thu kati chu. Ai, alai tah Haokip khat, President a panga hetlou chu. Na. Hichu, Pu Lamjathang chu President a koi thei val Pu Pia chu akikuru kingai ta chu. Hiche tabang hi ipi ham tile, ipi ham ibol u kihet talou chu. Ahile, hitabang laitah a, chamna thu kasei ta, phai a kale ru lou chu kipah le kilom koima kipah kium nai sai lou chu. Koima kipah. Chamna ding chu la. Ipi dia chamna bol a chu kipahpi lou ham. Dih nai sai lou va he. Na. Aya chu koima cha kipah cha kium talou. Khat cha dih chang kium talou. Ahile ipi ti gam ta ahile, hilai tah hi inam kan thei lauvin, Pathen ihung kou uve, ti hilai mun a CMF video a, Pathen o ahi ta ija uva, Pathen ithangvah uva, kum thum li ni ta, Pathen momo hi tia, itahsa testify, proof, idei soh kei lai tah hi, ihum ho jousen, khovah che che ta order soh kit tau chu. Khat chang akibol khat cha ding talou chu tua hi. Tulai tah inam dinmun uva, mathematics hi khat cha a calculate pum da dih lou chu. Answer le thei mong mong lou. Hijeh chun vetu chat tang u, hijeh chun hou lamkai hon, Maranatha ta taona sermon kanei nalai uva. Pakai hung ta a kija mai chu. Hichu ipi ham. Ajeh khat um ahi chu me. Ajeh khat um ahi chu. Hichu jouse kigom a chena Pathen a chena sin diu chu. Pathen thangvah um ahi. Hijeh chun Pathen thilbol natoh ho hi kicheh cheh cheh le ta. Akicheh na chu ipi ham tile. Masanga chu ngailutna o hin kou uva. Na. Pakai Jesu khanglai chu koi taute. Tulai hi kona uva hi, ngailutna o hin kou uva, na nam lamkai hin kou uvo ta hung a, haosa ho kou uvo ta hung a, pastor hung uvo ta akou uva hung kitha talou. Ahung ho jong nungjam kit, hung nouvin, hung nouvin ta, akou kou jing a khatcha hung kitha lou. Tahi tin kou ding tam. Lhagao bou ho ahin kousah ding chu tua hin. Masa Pakai vantil, Pakai ama tah in eikou jong hung kitha talou. Tua hi Satan lhagao bou kousah ding chu. Hiche lhagao bou amansahna aloupi dan hi. Tulai insung taokhomna khu hiche khu kasim jiu le. Avel a chesa thusim a, akinopsa kalung hel chu, aloupi dan. Hiva Pathen in houpi ni diuva hi Robert amanchah chu. Chapa Robert amanchah chu. Hiche Robert chun ipi sei hetlou pi chu, atahsa seh chu amanchah. Ipum hetlou. Hiche tahsa sunga chu, Kopru pa le Lot seva amanchah kit chu. Robert hi le ama pum jajao talou chu, het talou chu. Ahivang, akho jiji pham tai le, ajeh a Haman kisei banga chu, Kopru pa le Lot seva manpai thil khoh tai chu. Ama hin Christian te sumang ding ahi chu Lot seva le Kopru pa hin. Ahivang Pathen amani kamchom manchah thu sei chu. Na, ngailou chun, na haosa ho adih poi, na pastor adih poi, ta Pathen thu sa hoi ta sei, sei, sei. Ama kisei jou kei bu chu. Ahivang akam khu, Kopru pa le Lot seva aman bu chu. Ahivang asunga khu aman thu kisei. Asei, asei cha phat le. Hiche Kopru pa o a khu, na Pathen thu ti le sei ja, ti ji chu. Ahivang akam khu, Pathen aman bu chu. Na, hiche Pathen tha kidan da chu. Hia chu, tujing tujan hi, jingkah Bible chang katol tol lai le, Balaam themgao pa kapha chu. Hiche Balaam themgao pa khu ve kit leu chun, doi kong pu hi chu, kasei hi chu me. Jews te jong hilou, Israel te jong hilou. Doi kong pu hi a, Balak lengpa, Balak, Moab lengpa hi, Balak hin akisunpi ta mi hi chu. Mi agaosap le thi jeng thei. Hia chu Israel te thuma jang kitol phat a chu, kinisa ta agam sunga chengpa Balaam themgao pa chu aga kousah le, khola Pathen achabi kha cha khe, che thei talou. Avelang ko kit phat a chu Pathen che nati chu. Che a ti pham tai le, lamtan lamtin kit ta chu. Lamtin kit chu bang thilbol thei ta gao chang thei pa. Chubang themgao pa chun, amasanga vantil dinga mu lou ta chu. Na, mu le kilom chu la, amu lou chu le. Ala aman mu lou va, atouna sanga chun amu chu la. Pathen thangvahna man kati. Pathen banga, Moab lengpa, Balak lengpa, akisonpi, themgao pa chu, Pathen angaima chai talou, chu amit chot tapou chu. Kho mu lou, ama sa gan chu chu amu chinsat ta chu. Amu chinsat chu nung tam ma tam kithon le, nung jep ma jep tho phat na chu, ajona Pathen in, sanga chu aman apao ta chu la. Hia chu, sanga chu ipi sam tile, hiti chan na thu hicha kangai da kham. Ipi da tu na thu kangai lou hi, nahet thim lou ma ti ta chu. Chupat tah a tunin cham, kacham jam chai pon le, kanol katan de ti chu Balaam chun. Themgao pa chu. Chulai tah a chu, vantil chu akimusah a, chupat a thu sei ta chu la. Ahile ipi dinga le, Saul a ipi da kham kit ham. Ama thu thu chu la. Na, ama thanei nei chu la. A Saul a, akham chu ipi ham le, abon ama thanei na hin, ama le ama chat thei pon chu proof nei chu. Hia chu ipi ham tai le, kati ta chu. Kati a, Balak lengpan, Pakai, Israel te gaosap dinga chu, bul khat na din toh, ama jong gaosap nu mama chu. Gaosap kigot le, ithei lou. Nutalo Pathen kadong teng ta, Pathen kadong le Pathen nom lou, Pathen bu. Ahile, Moab, Balaam themgao pa chu Israel te gaosap nu mama. Mol khat na kal kit na, mol khat na kal kit na, ajo na, Pisgah mol kal doh a chu. Koi gaosap mala la. Tunia Kopru le Lot seva mangcha Pathen chun Balaam themgao pa kam chu amanchah kila thei, aman sei kit, akisei ta chu la. Pathen ama chan o ta manchah kisei ta chu la. Veve hiche ama kon khun mortar tobang a se kikap to kamu. Hiche nam sunga khu leng peng le ti ta chu la. Pathen thangvah kati chu. Hiche ipi ham tan tan mo ding ahipoi. Balaam themgao pa chu Pathen mi ahipoi. Gentile ahipoi ve, doi kong poi ve banga. Hichu amanchah ama kam amanchah ama adei ta ami Israel te chu kigaosap a Pathen kiboh ta chu la. Hiche Pathen mama chun, hiche va hunga, eiho di kicha nu, Meitei te kisonpi, Hindu te kisonpi, hiche thil lengpa chu akam chu amanchah ama, adei dei kisei chu la. Amite, nousau nadih pouve, pastor adih pouve, ta hoitah a kisei, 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 akisei chai phat leu chun, ajona le, na Pathen hi chu seisa ahi ti jeh a chu. Hiche bana le, Pathen chungnung pen chun na atong tai ti proof ahi chu. Hiche Pathen chun, tua ilah uva ipi bol ham ti ahile, hilanga alhacha ho imanchah chu. Langa degree khat akhin sang cheh cheh. Na, kasei ta chu la, akhin sang cheh cheh. Hijeh chun masanga evangelist te sanga chu tua hi, masanga tabang tale, nasatah degree chu nga hom, nga ham chan, sagi ham chan, nga ham, akhin sang be ta chu la. Kachate nikhat na counseling a ahung le. Kanu Chinkholam hungin. Ama ahung le, asang ho toh kikhel jing ve ti chu. Hung phumai mun tau chu, athing lou ho chu na. Hichu koi ham tile Pathen hi chu. Pathen chun hiva, numei maimai, milham maimai kha chu adei tah a kisem a kitu le kichai doh ve ama thei chu la. Koi ham anil ding? Koi ham apho ding? Umlou pi chu. Langa thei ni kibe cheh cheh. Hilanga hon pon tho ta. Hoilang phana chu khat vela chu hoilang pha committee nei uva. Tua pat pat na, eiho denomination chonna toh kitoh lou khova chi cha mai le. Atoh da mun hai ding. Order kiso ja jao chu, amo oi mo hoi ta, amo pan mo na mo phat kai cha pang hi bo chu me. Ha para pang ngai. Hia chu ipi ham ta le tua hi. Ayo a si bang va chu, masanga chu Pathen ngailut la o a ko chu. Tavang hi lhagao bu ho asol chu. Lhagao bu le ma thu thu di bo chu. Hiche tabang di bo le tuna hi va tahsan chate ho ipi da kikhum hi vang. Nampi dinga taona imang hi ve. Ani na chun tunia atahsan lou ho lim dinga va king i ngau bo chu. Atahsan lou ho hung tho tho di bo chu. Hung tho tho di koi ham Pakai va til ku hi ve ta. Doi le ka ho den ku lut di bo chu. Chota manchah di chu. Ipi ham ta doi le ka ho jong Pathen khut a um bo chu. Thil ma pa jong Pathen khut a um bo chu. Ama da manchah mo pa cha um lou. Atai vela chu hi va, tia, thil lhagao kiman ho khi smart thei ta ta mai chu kati na. Film actress um chat tho jong tam tam ta chu. Na leng deng ka chu pi sa ta. Ahi dan dan a. Evangelist ten jong kichat lou ta um chu. Ahivang chu ti ham pe a jon ne na ka le pen to a tho kitho tho chu. Hia chu Pathen thilbol kidang tai ipi ham tai le. Hiche lhagao bu ho hin. Hivai hung uva. Alungthim achonna jouse khat cha im thei lou chu. Hiva asei doh jouse amo dei khat cha um lou pi chu. Adei khat cha um lou, hiche ipi ham ta, amo dei chu ipi ham ta le. Athil chu bol ho hi Christian hon. Tahsan chate hi van lang. Amo hi mi tamtah hi kai mama le tiu chu. Ahivang lai mun hun phat le. Pathen ang, Pathen chu tada bona ai, thil te jo jouse thei lou. Ajo thei la, Paul lunggel jouse sei jo jo kei u. Hiche pastor la chila cho ho, ka to ko ni che ta hoi ta kisei jo kei kei u chu. Hiche ipi ham tile, hilai hi Pathen in chomkhat dinga, ahung kilahna mun, ihung vil mun, athutna mun ahi. Lai mun a hi, eiho jong jong kisei thei lou ding. Hiva la cho jong jong na bol thei lou ding u. Athei lou na bol thei lou ding u. Chule, hiva kipulut ho jouse jong, hiche Pathen Pakai anga jong sei thei lou. Thil te jong jong sei thei lou. Hiche thil te ho mama hi, alunggel jouse Pathen jong amanchah sei kit thei. Hiche tabanga hiche lhagao bu ho hin, tunia order so ho, ahilou vai le, hilai dam ho. Amasa ngailutna o kouva ja lou va ahile, lhagao bu ho, doi la masa ding ham, ahile si te masa ding ham, ahilou le koupru te masa ding ham. Ama thu thu. Ama super power ahi. Hiche Pathen chu nei tuna hi ho hi, hichu tunia, tahsan chate hin, tuna i unau adam ho iti le hung dam chu chu ta i ngau bou chu. I ngau ve. Hia chu chilai lim ipi ham tai le, Pakai Pathen a chomkhat dinga, vangam lim a ihung sempi u chu. Vangam lim a hung sempi u a, aman lhagao i lhenkhompi nau hia chu, vahchoi la sa sa vai le, masanga sanga hi, hal cheh cheh, nom cheh cheh chu. Than um cheh cheh, chule mun tina tahsan chate jong, hiva um hi jong le, hiche lhagao tahsan a jal a hi, amun a um tabang banga enjoy bol thei chu. Hiche ipi ham tile Pathen tha thilbol theina, ami ngailu thilbol theina ahi. Hia chu tuna hi vo tahsan chate ho jouse, lungning tah a ipan ding u. Na, hiche va, Kiphong ho, doi le ka ho sei, ka ja son ta ba le, phat cha kingai man diu pon. Atahsan lou ho jouse, ahung kimat chai phat le, na lungtup na bol so de ti chu na. Ka thanop dan na chu chi hi. Hi chu i nga diu chu tua eiho hin. Adem ho jouse tahsan lou jouse hi. Ahung kipolut de pa chu kum ijat lut be lam. Sao nalai mai thei. Lungnem tah i nga diu ve na. Lungnem tah i pan diu ve. Hijeh chun tuni atahsan lou ho adem ho hi ahung kipolut na. Pakai umpina mun a hi Pathen i thangvah khom ding pa hi. Lungnem tah i nga diu ve. Hatah i pan diu ve. Hiti jeh chu hiche lai kah dinmun a chu nangma mun a nangma, keima mun a keima. Adei dei ahi, atahsa jong, lhagao a jong, lhagao bou jong, abulu chu ipi ham tile, hilai mun hi chu. Eiho individual, eima mimal hi kibuluna chom chom ahi chu. Nang goten na buluna, na u na bu min na chunga thilse bolna, hilanga na hung ja damna ja na to chu, hiche thil neo cha cha hi a. Hichu a jo alom chai lai hi phat sa hi, mesa la kikap kap jing hi chu. Hijeh chun kivel lang le, evangelist teni inu Pakai jong, boina soh ding. Evangelist teni kah jong boina soh thei. Ahilou le, Robert hin, chule hi va, lhacha ho jouse lah jong hi, hiche boina chu hung hung jing de chu. Tuna hilai mun a chu Pathen, changpat ding a dalha u hi chu la. Changpat ding a dalha u hi a, hiche Pathen in, hiche degree a khin sang chu. Hiche leiset a phat sa keu pha kasah ding hi. Ta, chunga thilpeh kapeh hi, chan sagi, chan nga, chan sagi kapeh tile chun, hitobang thilse um jongle, athoh jou ding Pathen tha napeh nauve ti chu, ihet ngai chu. Na. Hichu chu nakihet louva, nangma mihem nungchang a, nahinkha uva nalut thei u chu me. Amavang nakoma Pathen tha napeh u chu me. AK sanga hat jo, Messiah sanga hat jo. Tha napeh u chu. Jani chu loi ho khat in phone in bol in. Jing le hoi ane ti dam atin. Ila thusei dan kou ve kati le. In kou va kakihou keh nau o kati le. Adang ngai e. Nakoma chun Pathen ahi chu kihet in lang. Hiche dung chu thusei. Nal val na, gil val. Hijeh chun tuna thil dang hilou, igin ding dang umlou Pathen chu. Pathen bouseh igin diu, Pathen dia hinkho iman diu. Khatvei jong kasei ta, thutah kiti hi thi thei lou ve. Thudihlou kiti hi aga pha ngai lou ve. Achesa pate pute hon, thil dihlou abol jeh uva tuchan gei aga si tamtah aume. Thilpha bol jeh a aga, tuchan gei aga ineo tamtah aume. Hiche lai hin, tamtah le sese tam nauve. Pu Doctor T Lunkim hi Pathen kihin nan diu te. Ama hi tuchan achei jouse hi khatcha, itobang idem vang uva adem hon kichai gam ta ama dam nalai. Athusei ho, nampi Kuki thusim sei ho tuchan gei hing nalai. Jesu Christa tahsa jouse, houbung kikhen gai boi te tuchan hing nalai, hing hing jing diu chu. Aning la khat na thilse bol a min se dang kate, ibol ho tuchan gei hi, aga pha um lou pi chu. Abani ve kit u te, hiva evangelist te thusim a gasei u te. Isopinu evangelist nu hin, tunia hiche building isah ho, thilsoh ho jouse, aman hiche adei hilou pi chu. Amavang aji chunga jum le gan asat ijat ni thu ham. Abana lhagao mong thak kol le vai le chan gan na ni to ham. Hilai mun a lhunna mi chu albai te gan thei jat na thu ham. Hiche jouse, kitah tah sunga boina genthei hahsatna tamtah tu, chan a jong chu, kitah tah Pathen dinga adih amu phat na chu, tu chunga nampi kivil dinga ama lai mun a ama ni chu. Hijeh chun ve leu chun. Tua khat vel keu vai le. Ya, kal hi, hoitah chu adih kati ti chu. Hoitah chu adih kati ahivanga, mi kimkhat in, idem dem ti ka, min na sei sei te ti loi me ti chu. Chon, itobang lakh 40, lakh 9, lakh 40 man, na chon a kho pui. Ahi bang tel ama hin, kal adei jeh a, nomtah tou nom ahipoi. Amavang Pakai dinga kitah ho chu Pathen, ichan ga chu hem ti proof nei bou chu. Mordecai chu, lengpa bantah a tou nom hilou pi chu. Amavang Pathen agin chu. Pathen masang tilou mihem masang aboh kho ponge ti lai tah chu Pathen achoi a, chubang sa sanga kaidoh chu la. Hia chu Mordecai, Haman kikai lha, Haman panna muna chu Mordecai kikoi chu la, Pathen thangvah in um hen. Hiche tobanga chu tunia hi, mi hon chil asit khum a, akina ho, achop khom khom a, ana neh khom a, lim bol pa chu, Pathen alunglhai a chu, tunia koi ham ho, hiva in sa uvin ti. Committee bol in chu koi umlou, umlou uvin chu Pathen in. Namanchah uva nakithoh uva naso, nasah u bou chu. Pathen in ibolsah u bou chu. Hia chu, tuni evangelist nu hin, kal lakh 20 manchah jongle, ama khova touva enjoy bol ding lou pi chu. Ama kipana pi chu, lhagao mong tah kiudoh khom ama kipana pen bou chu. Hia chu tuni isahpi ho jouse, bolpi jouse hi, isopi Thanglal ho loi, mi um mi thei tamtah ho, ama ja chan gei bolpa u hi, Pathen in hiva, na khi tabang nu, amit a dinga genthei thoh nu, atun sao nom bou chu. Evangelist Chingkhulam mi loupi tah bol nom ahipon, ama kichoi a nom bou chu. Pathen ama kichoi a nom ahi bou ve. Hia chu tunia jong hi, u le nao te ho, Pathen kichan, Pathen igin diu ahi. Tuna hiva nang hi ipi a hung nahi ham? Hiva kahung a le ipi a kaphatchom ding ham? Ti vepse nei le phatchom ponte. Tuna hi Pathen thutah nam ngailu, tuna igenthei hahsat lai a eihung vil pau, ka Pathen nahi, tia hung nahi le, nang koma Pathen loupina kilang ding chu. Hiche tunia hi, nangma muna nangma, keima muna keima. Hia chu, igal laitah uva hi. Gal neh laitah uva hi tua ivet nai le. Gal kikah ma, kimkhat ni, imelmate langa panga, eiho in ve kah mu chu na. Idinmun pa ve leu chu. Itobang dinmun a um a, napanna mun chu ipi ham kivet in. Lhagao phalou namanchah a, melmate langa panga, nami nasa na u nanao kah ma pang nahim. Kivet in. Pathen namanchah a nampi dinga pang nahim, kivet in. Nampi min napan a nangma phatchom ding kihol nahim, kivet in. Amavang, achaina hi Pathen asem thotho ding. Ichangpat na ahung vil thotho ding, nang hoiya napan nam, nang hoiya napan nam. Thal nakap nam. Ahile nang changa sagi, sagi ngalchang hung chu nalhaso am. Ahung pat ding hi. Itohna dungjui cheh a kipa man eipeh ding hi. Revelation bung 21, bung 22, chang 22 khu. Mitin atoh dungjui a toh man kipa man kahin poh ding ahi ti chu. Hijeh chun tuna hi Galatia bung 6 chang 9 ta. Thilpha bolna lama thim ti nei pou hite. Ilhadah louva la phatcha toh ngai lou ding ahi ti chu. Hijeh chun tuna ipanna jouse hi Pathen kichat pang ute. Tuna hi vang panna uva hi kimkhat in nasagao nasopi thilpha nabol be uvin. Kimkhat chu sagao va soi nei pouve akhoh poi. Atoh thei toh uvin. Nasum chu sum vangpha ahi. Nasum dip sum dip vangpha ahi. Natoh thei lou khoh poi. Kam kum ja le lai kal nasun in. Achaina, ipatna mun cheh hi, attack hung ding ahi. Kei koma jong hung e, nang koma hung ding ahi. Hiche jouse chu nakisatpi ding ahi. Nakisatpi ding ahi. Pakai hiche sah jou ding chu tha napeh ahi. Tha napeh ahi, ama toh napankhom louva najo lou ding ahi. Napankhom a nalel lou ding ahi. Ti ahin, hijeh chun tujan tuni in, Labolpan, nangma muna nangma, keima muna keima, tin aseiyin. Chun abanin, labu khat na hin. Mihem in napachat lou chu, Pathen pachat louvin gel dan. Chule, Pathen pachat lou chu gel in, thanom in natong in. Ti khat na ma chu na. La hita vela chu mi tamtah mi sese na um mai thei chu. Mi sese thupi poi, Pathen in sese ding pa kho joi chu. Na. Hijeh chun, mi ni tabang sese jongle, vana i Pakai Pathen kipa ding imu ji phat lou chu i thanom mai chu. Hiche vana a Pakai pa kipana mu thei sese chu, leiset tabang chu le ja thung la kho sa hi ve ta. Hijeh chun hiche lang mu phalouva, je le ve kiho, kiho va chu i lhadah thei uva hi. Hijeh chun thanom pen pang ute, i vision i mu ding chu ipi ham itile, i nam sung uva, abol thei chet abol, i bol thei chet bol lou ve, atahsa lou apun chan a, ahadam chan uva, ajona Pathen loupina i musah cheh cheh ding ahi bouve. Hiche chu gel uvin tin, achaina chun hiva kikhopna pau hi, thil dang ahipoi. Pathen in tahsan lou ho, ahin pui uva, alim dinga, eiva eiho eikoi u ahi ti kilah ute. Lunglen tah in pang utin, taona manpi jing utin. Hiti ti hi, Pakai mina, i kitem u ahin, Pakai in tu chung gal a hi achaina hin chimkah seh a, lunglha lou peh a, eima panmun a, nangma mun a nangma, keima mun a keima, pangtah kheh dingin i Pakai Jesu Christa minin kahin tem uve. Hichan chu hintin, isei doh khamkham, apha ama le Pathen thuneipan phatthei boh peh uvin tin, tuhin vahchoi la sau tin, la khong bula, la hon lamkai hon la hol uvin lang. Tuna i taona diuva kadei chu, i nam pumpiu hi, ajeh kasei tan, ibol thei chu ibol u, ahivanga imacha mong phong thei lou. Ipi ham ti hilanga, achan a sem ding pan, achan a sem tokah iman boldoh thei lou diu ve. Hijeh chun Pathen in, i nam mi ho, i houbung lamkai ho, i nam lamkai ho, alungthim kon ahin hon a, Pathen ahin manchah a, i nam boina ho hung kisuhlap thei dingin, Pathen henga taona mang ute. Hichung chona, hiva tahsan chate hung, tha anei uva, muntina, hiva a ngai a pang ho jouse taona mang utin, adeh a hilai muna, natoh lam hen lang, kiloikhomna mun hen lang hen lang, evangelist ho hen lang jongle, chu jouse hi, eiho bol thei dang imacha aumpon, ajeh vang taona mang tauve, ave ve la, anu ithuh ngai e. Anu thum ngai mo ding taona man peh utin, Pathen tahsan damna peh uva, lhagao damna peh uva, gal a jo jing thei dingin, hilai a, iva ho ding taona mang utin, hiti chun eima cheh jong, Pathen ipansahna mun a hi, gal jo uva, phatecha chapang cheh dingin, Pathen ko, panpina kithum utin, chu taona mang utin. Kei le chan nan sim katin, tun Pathen vahchoi la, akitoh diu mai le. Sakhom ute, ibonchan dingkhom ute, o. O loupi pen, hallelujah. sim kate o. Pakai, eingailu uva, laltouna chu nung pina touva, ahivanga asemsa chate ngailu jal a, lungmonga um ji louva ihung vil jing u Pakai Emmanuel, namin theng kathangvah uve. Nangin taokhom dinga neikou nau, abul a pat a tuni chan gei nang neichan lha louva, nangma kahoukhom ding mun jong a-ong a umlou pa namin theng kathangvah in ahi. Hiche jouse keiho bol theina ahipoi, nang jeh ahiuve Pakai. Neilungsetna khonte muchet ahi jeh pa namin theng kathangvah e. Tunin la sempa hin Pakai, nangma muna nanga, keima muna keima ati hi. Ka Pakai Jesu Christa matah in seijui hotia sol a, hiche banga chu vahkhom dinga sol a, hichea natahsan chate ho jousen hiche vah chu noiya homdoh dinga, keima mun cheh a pang dinga hiche la hi eisim ahin, la hing ahin, nang la ahi Pakai. Tuni keiho koma lungin tu kanam dinmun uva hi Pakai, kakitong lot gam tauvin, kamelmaten agam uva kon einodoh ahitan, kagam uva um kahitauve, hiche jong jong kakinot nalai uve Pakai. Kakihinso thei pouvin, kakivah thei pouvin, chule Pakai kakiveng jou thei pouve Pakai. Adampi diuvin bol thei sun, toh thei sun katong uvin. Ahinla imacha kaboldoh imacha aumpon. Kahapan chan uvin kakisunoh uvin. Nangma kahou chan nang douna kabol uvin. Pakai nangin nagam atheng koi natin akoi kakoi deh pouvin. Neipe thu khat chang kanit pouve Pakai. Hichun kachenau kakisungin, kathepnau kakisungin, kahatnau kakisungin, kabol thei lou imacha aumpon. Koi kahiu jong kakihet tapouve Pakai. Lungset tah in Pakai, neidalha uvin. Hiva um nachate kakinepnau pen vang hi, thilsoh ho jouse hi, nangma loupi dinga thilsoh hi a, achen nangma nasem ding hi kakinepnau hi pipen ahi e. Pakai, nangin nachate nalungset jeh a, kaphat jeh u le kachonphat jeh a neihung vil ahipoi. Kachonsetna namusoh kei e. Pakai hinla, notthah ma kaum uva, sugenthei kaum in neilungset jeh uva, atung ding ni le aphang ding nahung ahita ahile Pakai, kachonset jeh uva dalhah neikoi lou ding jin katah kakinem uvin. Pakai, kachonsetnau jong nangma neihesim, neihepi jou kei uvin Pakai. Kanam pumpi nangma neisemtohpeh uva, neidalhah diu kakinepnau ahi e. Hin Pathen lungset tah in hiva kakihoukhomnau hi thil dang ahipon. Ka u kanao, nangma tahsan theilou, nangma neikou lut a hilai muna nangma kahoukhom diu hi kanga jing uvin Pakai, neiyumso lou ding hi kahung tauvin ahi. O Pathen, alangkhat a keihon, kasopi ka u kanao, atahsan lou ho dinga kaboipi laitah uvin, kanampi kaboipi laitah uvin, nangma joh in kapannau muna hi, nangma dia kapannau ti hi, neidoh lam kanei sumil jiuve Pakai. Kapannau muna boina hahsatna kato tengule, kalung alhadah jiuvin nangma kasumil leu, phat kom jong umda jipoi. Hichun Pathen hiva, nalhachate evangelist ho hin, namanchah ho hin Pakai, nangin lhepna ahung chan a hi jona napeh hin, lhepna bolse tamtah lhun chan a hin naloupina nasuhlah nom jeh a thilsoh ahi jin. Pakai hiva nalhachate ho, kabonchauva alen neo, Pakai, hekhel louva, boina sanga soh chan a hi, nangma loupina kiphondoh na ding chu ahi ti kalah thei uvin Pakai, thohhatna neipe ding hi kahung tauvin ahi. Pakai Pathen, lungset tah in hiva hung kikhom ho jouse hi, kon ja he nam ahung ho jouse, lungthim a, inchan louchan a, pon neicheh boina hahsatna chom jong kahi diu ahi Pakai. Lungset tah a thon neikilesah hi beh uvin. Navangbohna te neikilesah uvin lang, naphat kilesah uvin lang Pakai. Lhagao le tahsa helna toh neikilesah ding hi kahung tauvin ahi. Ikhen tauvin kate, jinga thai a kataokhom ding, abana kahin jom jing thei diuvin lhagao te khat cheh neiumpi kit tauvin tia, thangvah puma navangbohna thuma, huhhingpu Jesu Christa mina hi kahung taokhom u ahi.